Aujourd'hui, tu vas essayer de deviner 3 bruitages différents sur Brawl Stars. Ils seront de plus en plus durs et tu auras 3 secondes à chaque fois pour savoir lequel c'était. Bref, monte le son et écoute bien. Celui-là était pas très compliqué, c'est quand tu choisis un brawler. Bon, lui il était un peu plus dur, c'est quand tu changes d'emote. Bon, lui c'était le plus dur, c'est quand tu utilises la flèche en haut à droite. Alors qui parmi vous a eu 3 sur 3 ? Abonne-toi.